Günlük Hayat kanalından herkese merhabalar. Arkadaşlar kış aylarındayız ve ne yazık ki birçok kişide geçmeyen öksürük, işte soğuk algınlığı gibi birçok semptom var. Ve ne yazık ki bu tarz hastalıklardan dolayı böyle tariflere ihtiyacımız var. Benim genel anlamda kendi yaptığım tarifleri sizlere göstermek ve bunlardan aldığım şifaları sizlere anlatmak için bu videoyu derlemek istedim. 3 ayrı tarif vereceğim ve genelde tercih ettiğim tarifler bunlar. Arkadaşlar ilk önce yaptığım bir tane tariften başlayayım. Şimdi şöyle ben petek balın altındaki balları daha çok tercih ediyorum. Hani süzme baldan ziyade zaten bunlar da sonuçta süzme bal olmuş oluyor. İlk önce bunu göstermek istiyorum. Buradaki oran biraz aslında sizlere kalmış. Hani o an ne kadar tüketeceğinize kalmış ama şu şekilde bir kaşık bal yeterlidir diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir balı aldım. Yani hani söylediğim gibi eğer bir miktarı biraz artırmak isterseniz bu yine size kalmış. Bu şekilde bir balı aldık arkadaşlar. Ondan sonra bunu limonla devam ettireceğiz. Şimdi bu karışımı ben genelde ne için kullanıyorum? Genelde bu karışımı öksürük için kullanıyorum. Hani bir balgam vardır ya, onun sökülmesini isteriz, böyle atamayız. Genelde bunu balgamlı öksürüğümüz olduğunda kullanıyorum ben. Ki hani balın zaten bununla ilgili bir şey vardır, hani şifası derler. Bir de buna şimdi karabiber ekleyeceğim. İlk etapta limonu bir ekleyeyim. Genel olarak şöyle bir 1-2 yemek kaşığı kadar ekleyeceğim. Şöyle bu 1. Şurada 2 olacak. Çekirdeğini de alalım. Bu şekilde arkadaşlar. Balı işte duruma göre siz artırabilirsiniz. Bunu karabiberini şöyle göz kararı ekleyeceğim. Ama yani çay kaşığının yarısı kadar. Hemen hemen. Ben bunu göz kararı yapıyorum ama söylediğim gibi bir çay kaşığının yarısı kadar karabiber yeterli olacaktır. Bu yapacağımız karışım bir macun kıvamında olacak hemen hemen. İsterseniz burada balı biraz artırabilirsiniz. Bunu ben biraz daha hani macun gibi yapıyorum. Bu şekilde karıştırdık. Arkadaşlar burada limonumuz biraz daha fazla olduğu için isterseniz çok azıcık bal tekrar ekleyebilirsiniz. Ama bence çok önemli değil. Şurada kalan koyu balla birlikte bunu tek seferde tüketmeniz lazım. Şu miktar tamamen tek seferde tüketeceğiniz bir miktar ve kesinlikle iyi gelecektir. Bunu da günde 2 ya da 3 defa yaparsanız bu gerçekten bence balgam sökücü bir tariftir diyebilirim. Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. İlk olarak vereceğim tarif bal, limon ve karabiber olacaktır. Bunu şu şekilde şöyle kenara alalım. Gelelim ikinci tarifimize diyelim. İkinci tarif, yani bu tarifler birbirine benziyor arkadaşlar. Yine ben kesinlikle bunun balgam sökücü ve öksüre, yani balgam söküyor ve öksüre de iyi geldiğine inanıyorum. Denediğimde de bence gayet güzel sonuçlar aldım. Bunu da yapacağım, bu tarifte yapacağım şey arkadaşlar, zencefilin kaynatılmış olması ya da işte zencefilin çayı. Kimileri bunu işte taze zencefil kullanıyor. Kimisi bu toz zencefili kaynatabiliyor ama ben kaynamayı yani tercih etmiyorum. Çok daha acı hale geliyor. Zaten zencefil biraz acı. Bunda da şöyle yapacağız arkadaşlar. Yani bu hemen hemen bir tatlı kaşığı kadar toz zencefile denk gelmiş olacak. Tabii ki bu toz zencefili tadlandırmak istiyoruz. O yüzden şunu bal kaşığı olarak kullanayım. Şöyle biraz daha şu baldan alırsam. Buradaki bal sizin tercihinize kalmış ama mümkünse burada zencefil biraz daha ön planda olsun diye düşünüyorum. Yani ben öyle tercih ediyorum ki biraz burada boğazımızı yakması lazım. Zencefilli bu karışım arkadaşlar zencefil, bal ve ılık ya da sıcak su olarak tercih edilecek. Bu şekilde bir çay kıvamında bir karışım yapmış olduk. Hani kaynatmış olursak çok daha iyi olur ama söylediğim gibi kaynadığı zaman da bal olayı devreye giriyor. O yüzden kaynatmadan kaynar suyu işte ocakta suyu kaynattık, aldık kenara. Biraz durduktan sonra bunu hazırlayabiliriz. Toz zencefili koyduk, üzerine bal koyduk, biraz tatlandırdık ve bunu içiyoruz. Mümkün mertebe bunu bekletmeden tek seferde içelim arkadaşlar. Ve zencefili de şöyle yan tarafa bırakalım. Gelelim bir üçüncü karışımımıza.
Üçüncü karışımda ne yapıyoruz arkadaşlar? Alalım yine şöyle çay bardağımızı. Bunu da çay bardağıyla yapabilirsiniz ve çok daha iyi gelecektir. Bunu kesinlikle yani tavsiye ettim, zaten bu tariflerin hepsi öyle. Ama bunda kesinlikle çok güzel sonuçlar aldım bu tarifte. Belki bilenleriniz vardır aranızda ama bilmeyenler için söyleyeyim. Arkadaşlar, boğazımızın ağrıdığını hissettiğimiz anda, özellikle ilk zamanlarda hafif bir yanma hissederiz. İşte boğazımızda bir ağrı hissederiz. O zaman bu tarifi yapmamız lazım. Ve o tarifte nedir? İlk olarak şöyle bir limonu hemen sıkalım. Çekirdeklerini bir alalım. Çekirdekler hani sonra da alabilirsiniz ama burada biraz sıkalım. İşte şu limonu bir göstereyim size. 3-4 yemek kaşığı kadar. Çay bardağı için veriyorum bu tarifi. Şunu şöyle bıraktım. Sonrasında geliyoruz elma sirkesine. Yani alabiliyorsanız, doğal elma sirkesine ulaşabiliyorsanız kesinlikle doğal olması çok daha iyi olacaktır. Evet, şimdi elma sirkesine de şöyle 1 yemek kaşığı kadar koyacağım. Yani sonuçta sirkeyi sevmeyen birisi için biraz zor bir tarif olacak. Ama kesinlikle ve kesinlikle ben çok etkili olduğuna inanıyorum. Biraz da döktüm ama artık onları görmezden geleceğiz. Arkadaşlar, burada yine bal devreye girecek. Bu size kalmış. Ama buradaki balı hani artık lezzetlendirmek isterseniz diye koyacağız. Buradaki önemli olan malzeme limon ve sirke. Ve üzerine ekleyeceğimiz aslında kaynar su. Hani bal koyduğumuz zaman kaynar suyu belki koyamayız diye söylüyorum. Burada önemli olan, söylediğim gibi, kaynar su, sirke ve limon olacak. O yüzden bu üçlünün içerisine, eğer ben sirkeyle içemem derseniz, balı ona göre ekleyebilirsiniz tatlandırıcı olarak. Bunu da bu şekilde böyle karıştırarak hemen, mümkünse hemen tüketiyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu da böyle karıştırayım. Böyle 3 tane karışım elde etmiş olduk. Evet arkadaşlar, 3 ayrı ürünümüz var. 3 ayrı tarifimiz var. Bunları şöyle size kısaca özetleyeceğim. İlk olarak yaptığımız karışım arkadaşlar, bal, karabiber, limon, böyle hafif macun kıvamında. Şu limonu biraz daha az tutabilirsiniz ya da balı biraz artırabilirsiniz. Macun kıvamında, balgamlı öksürükler için iyi gelen bir tarif. İkinci tarifimiz ise zencefil çayı diyebileceğimiz bir tarif. Bakın, zencefili biraz bekleyince çökeldi. Bunu ilk etapta direkt içmemiz lazım. Bu da yine balgam sökücü olarak değerlendirebileceğimiz bir tarif. Hem de boğazımızda bir yanma varsa ona da çok iyi geliyor. Sonrasındaki tarifimiz biraz daha bağışıklık güçlendirici gibi ve direkt söylediğim gibi hasta olduğumuzu düşündüğümüz ya da hastalığın başlayacağını inandığımız zamanlarda ya da boğazımızda hemen bir yanma başlar ya, onu fark ettiğimiz anda hemen bundan başlıyoruz arkadaşlar. Bu kesinlikle o zaman içebileceğimiz bir tariftir. Bunda da sirke, limon, sıcak su ve bal var. Bal sizin tercihinize kalmış. Buradaki asıl tarif limon, sirke ve sıcak su arkadaşlar. Burada da zencefil, sıcak su ve bal var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdiden herkese geçmiş olsun diyorum. Bu tariflere baktığımıza göre hepimiz mutlaka bunlardan bir tanesini yaşıyoruzdur. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Acil şifalar diliyorum ve farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.